ingdeng throksi havar rong aje mate havar fest 2025 katalon ponji aphan tirikam amei atum pen chesik chedang ponlo. Non nangkeleji Arkoi niphai 11 lapen 12 apharman Rongplimplam LP School pacho aklam along havar rong aje ketalon ponji aphan tirikam amei atum pen chesik chedang pon abirta ripdunlong. Bangso havar rong aje ketalon ponji lake kedamtang ningkan 2019 pen talon bom vangbomsi pining an ke ingdeng throksi an chokponlo. Halapu tirikam amei atum pen pherangke athengno nangkepachinidun ke kese kedang ke phan 60 anso si chelo. Lasi kevangji Arkoi niphai 10 lake reception arnilo lapen Arkoi niphai 11 pen 12 mate nini angbong ke ason ason kachepate pado ponji puta ningjepon. Anparta bangso rong aje along kachopha ponji lake KAAC EM mate Borjan Loker MAC Surjya Rongphar aphansi chopha ponji puta nangpachinidun. Korte, dak Rongplimplam lapen Rongthelu la Havar Festival matangte Havar Rong Aje along nanglitum nangkachetong apot chorolo. Lasi nelitum RC ahin pen ke neli RC General Secretary lo, lasi nelitum sik dangbomlo lapen non ketang pusi keba angthek dobomlo, nelitum penap penapdik patang unpo, lapen mesen pen kepachunji aphan nelitum bor-iponpo, lapen nelitum la don rap matangte jirpi jirpo pen akerap pen non nelitum joike pensi klembom dambomlang. Lasi nelihin pen abangke chun pamekaji pu aphan pusi nelihin pen abangke ning thelo. Lasi neli pudamji abangke la-an verlo. Ingdeng ko-an lo non? Iya. La havar abang. Ingdeng ko-an? La Havar Festival abangke pining an abangke ingdeng throksi, ingdeng an nangkelelo. Lasi nelitum kepachunji aphan abangke joike pen chunji pusi ining thelo, la-an verlo. Nanglitum pen akemang pon laso Havar Festival ya kepik. Laso akemang abangke nelitum la jitu Rongthelu lapen Rongplimplam area jitu osomar atum matangte lo ahin punon, matangte culture ahin punon, matangte sport ahin punon, kapachingthurji lapen ansose kapaphrang un thekji. Je lason bilo pulote, lason nelitum japonlo pulote, mane osomar atum ta isi a-knowledge anglong unpo lapen nangpaphrang un thekpo pu ajoinesi nelitum laso akemang si kebipon, la-an verlo. Labangso Havar Festival komantu pen lapen ni ko-an apharman lo nanglitum? Nelitum 10 arni abangke reception dopo, 11, 12 abangke chepatepo, lasi la 12 January abangke last lo. Nini apharman? Nini apharman. Tangte labangso Havar Festival along alohi sarpo nangtum kachesik pon kachopha ason do ma? Non amat abang nelitum kachesik pon abangke non kedamtang anta nelitum la Borjan a-EM Surjya Rongphar ta nangcherap unbom. Lasi alangliphansi alohi ke kachopha ponji aphansi nelitum chesik pon. Lapen doji la jitu ari asangho atum VDC chairman pen danglok gaonbura anta nangchetong unji. Lapen apor mesen pote CM aphanta kehangji aphansi nelitum chesik pon. Dak ingdeng throksi Havar Rong Aje labangso aklam along nangtum media hoi pen dak nangkehumri apot. Pini ingdeng throksi Havar Rong Aje labangso kepathek pon ladak Rongplimplam LP School ladak non tirikam amei atum pen lapen Bokela rong arat atum itum cherap chirisi pini labangso ingdeng throksi Havar Rong Aje pachunji aphan itum chesik chedangbomlo. Lasi labangso Rong Aje along kadokave Karbi Anglong arat atum aphan anta dak Rong Aje along nangdun pen alir acham nangpi aphansi neli jasemet Havar Rong Terang a-General Secretary ahin pen setame ba kongchunbang ahin pen setame kadokave Karbi Anglong arat aphan choningri pen. Tangte labangso nangtum kachesik pon phan thor sen phan ko-an apharman nangtum keklem pon kachesik tang pon dolo? Non abangke kachesik tangsi ke-ong ke-onglo. Ta non abang la pandal atum abang penap along pen jako abang kipu. Ante nangtum la kachesik dangbom ahut nangtum la dihin amokha atekuk ason pini ason do ma nangtum? Oh, dihin pini ni abangke ahoklo, la abangke Katiku ke dolo he, kota pu, mane pu kethe keding atum lo, mane pu contractor atum along tame, mane business klem abang pu atum along tame itum pu chehang chedek lapen dak itum pu reception committee atum pen chengon to havar tangko Terang atum pen chenglok tame pu chehang chedek ponbomsi lapu akam abang itum klembomlo.